Ong kawi ka manbei u khynroo u chem, chem ko luti. Ong kani u khynroo, pynkynmoo ya phi kani ka parom. Neibhah sa myntu yoh ka meeting kam kani, dep neitæ jar jar la ki chnong wan u lai. Ong uni u khynroo, kem u thamaleit, tæ ong uni kani ka manbei. Ong mat kong uni thamaleit, dang yap u mo, dang im u mo hani kti yong nga. Ka manbei kawa stap pait ko utu khynroo. Tæ ong ko kamni ne. A ne ka khynroo, u ong ya mei, a ne pa. Lada ong nga dang im u ne ksih mi u trai ne yap u. Lada ong nga dang yap u ne, da mi chi pynlait her u. Tæ neiti daw, a na khon, u ong i mei, i yap i im yong tu thamaleit, chong i kti yong mei. Ka ong phi kiwi pa wi ka ong mei ni, i yap ka im yong ka khatlai chnong, chong ha ki kti yong phi yong nga. I yap i im yong ka 41 constituency, chong ha ki kti yong phi yong nga, chong ha jingstad yong phi yong nga. I yap i im yong ka jaitbru, kam kular o. U yeng yada neibynta ka jaitbru yong i. Ong phi yap i im ka jaitbru yong phi yong nga, chong ha ki kti yong phi yong nga, chong ha jingstad yong phi yong nga. Dei tæ kyntien, kiwa chong sñiawbha yeng. Kiwa chong sñiawbha yeng. Ong i ha ka kti, ha ka kti de. Manda lawan. Manda lawan, lawan suk, lawan saiñ, nga kyrpad ya ki driver kiwa yah kari sñiawbha yah dei miet ne. Neibhah phi em phi da ki spah tylli ki machine ha steering ya phi. Tæ wei u manda chitom phi ha nga hi phone phi. Tæ rem tæ kyrpad ya phi na machine sñiawbha yah jai jai u poi cha ki chnong ki thaw. Ham ya chong chit u rar kamwa chong chit kiwi. Ko sñiaw teiñ teiñ kamwa ju ong o. Ka ba ong i ha ka kot, ha ka kot nga sñiaw. Phi thei manda wara wara ko to sñiaw ong ne. Nga da kot. Nga da kot na de. Tæ man kiwa jai jai u lai cha ki chnong ki thaw, kiwa deiwa jar jar, khnang wa manda poi cha chnong cha thaw, yow pynkynmoo ya ki khon ki kti, ki jan yung jan sem, ki yong phi yong nga. Tæ chwa u ong ha ka kti, ha ka kti ne, kyrpad ya phi, ngit kamni ne. Ngit kamni ne. Kso tympha, kso tympha, kso tympha. Kso tympha, kamni ne. Ham bi u ra sbak na kso tympha tym ne. Kso dik kso kti, kso dik kso kti da. Da. Khublei chibun sa chisien phi waroh wan phi kani meeting. Kani toh ka meeting ko sa kynmaw wow ong le, wow sa kynmaw wow ong le. Kani toh ka meeting ko pynjop em burom yow mane hi. Wa jar pule. Ha ka kti. Ra waroh, ra waroh. Ha ka kti. Ra waroh. Ha ka kti. Ha ka kti. Ha ka kti. Nga nong im slem nong khalei chnong. Im slem. Im slem. Im slem. Khublei chibun, chi hajar ngo. Lang waroh waroh ha ka Congress Party. Uni toh khon dap chynrang hapoh ka imlang sahlang. Uni wym em khian em heh, wym em wa khum wa teh. Uni toh khon dap chynrang hapoh ka imlang sahlang. Uni wym em khian em heh, wym em wa khum wa teh. Ha ka kti, ha ka kti, ha ka kti ya chong lang i. Ha ka kti, ha ka kti, ha ka kti, ha ka kti. Soho ka yaw yong i, pyrkhat deiwa sani. Yow yoh yei jingkylla ha ka mynrit yong phi yong nga. Hachwa phi u e ka rai, ka vote yong phi ham pynsep ai. Soho ka candidate ka constituency. Ya pynyeng yow mane hi. Lai, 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 bait chabrang. Ha kani ka election kynthai chynrang. Lai, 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 bait chabrang. Ha kani ka election kynthai chynrang. Waroh, waroh, u ya tylli. Deiwa chan ya ka muhor hei dur ka kti. Waroh, waroh, u ya tylli. Deiwa chan ya ka muhor hei dur ka kti. Ha ka kti, ha ka kti, ha ka kti ya chon lang i. Ha ka kti, ha ka kti, ha ka kti, ha ka kti. I por da toh wow pynthymme ya ki MLA, ki wow ya sait cha assembly yei hok yong nga yong phi. U mane hi.